Y dan pwysica o donuts ydy toes ysgafn. Dyna'n byd gwaith na donuts rhyd dwy. Dwi'n cymysgu blawd, siwgr a berym cyn ychwanegu wyau. A mymryn o ddŵr cynnes. Mewn efo menyn heb halen a'i gymysgu'n dda. Bydd hwn angen profi yn y popdy ar dymeredd rili isel am ryw 6 awr. Unwaith yn barod, dwi'n nocio'r aer i gyd allan o'r toes, fel bod na ddim pocedi rhy fawr yn y donut gorffenedig. Yna, dwi'n siapio nhw fewn i peli bach cyn i profi eto yn y popdy. Rwan, maen nhw'n barod i gael eu ffrio. Dwi'n ffeindio bod 3 munud bob ochr ar dymeredd o 160 gradd Celsius yn berffaith. Mae llinell wen rownd canol y donut yn arwydd fod wedi profi'n dda. Ar ôl cael gwared unrhyw olew sy'n weddill, dwi'n ei ysgwyd mewn bowlen o siwgr. Lyflu. Ar gyfer y llenwad cwstad, dwi'n gwneud crem pat syml yn defnyddio melynwy, siwgr, blawd, hufen a hada fanila. Cyn ei beipio fewn. Dwi'n llenwi rhai merang efo lemon curd siarp ac yn ei dopio efo merang eidalaidd neu aros yn feddal neis. Fflam i frownio'r top, chydig o aer i orffen nhw off, a dyna ni, fy syniad i o nefoedd.